Kua puta te toki o mua o te kapa Kiwi, te poumua o ngā tama toa a Russell Packer i te hīnaki. Nō te pō rā ia tukuna atu ai, e 2 tau te hāmene i tau ki runga i a Packer whai muri i tētahi whawhai i te pokapū o Poihākena i te marama o Whiringa-ā-rangi te tau 2013. I ea i a ia te 12 marama ki te whare herehere o Silverware, he utu mō te pākaha o te whara a tētahi tāne i taua whawhai. E whakapaetia ana ka hou atu a Packer ki te kapa St George Illawarra Dragons i tēnei tau tākaro rīki, heoi ka hore anō kia mana.